Nutitelefonide kaamerad on arenenud väga jõudsalt. On ta aga piisav tööriist ka profifotograafile. Sellest kutsusime rääkima Martini. iPhone 7 Plus on olnud nüüd sinu kasutuses nädal aega ja sa oled proovinud sellega erinevates kohtades pilte teha. Kuidas see on õnnestunud? Õnnestunud väga hästi. Tuleb tunnistada, et Apple on maha saanud väga hea kaameraga telefoni suhtes, ilmselt nende kõige parem üldse, mis praegu nagu on. Ja mina isiklikult olen kasutanud sellist viisi, et ma olen pildistanud puhast RAW-faili. Ehk siis seda pilti on võimalik hiljem töödelda oluliselt rohkem kui tavalist pilti. Mm-hmm. Et RAW-fail ongi siis nii-öelda eriline sellepärast, et on rohkem informatsiooni vist nii-öelda failis kaasas. Ja... Jah, et seal on rohkem informatsiooni ja kui mina kasutasin ProCami appi, millega võimalik muuta avasäri valgusbalanssi, mida ei ole võimalik teha tavalise appiga. Tavaline kaamera app annab sulle nii-öelda automaatpildistamise võimalused, küll aga see ProCam, millest sa rääkisid, on siis juba nagu niisugused profifotoaparadid, eks? Jah, täpselt nii nagu profifotograaf kasutab RAW-faili pildistamise, mille järeltöötuse võimalus on oluliselt laienenum, siis telefoni suhtes on ka tehtud erinevaid appe, mis seda toetab ja ta pigistab sellest pildist nii-öelda oluliselt rohkem välja. Kuna iPhone 7 puhul on tegemist kaameraga, kus on kaks justkui nagu objektiivi sees, siis see annab seda neid lisavõimalusi oluliselt rohkem ja see pilt on ka kvaliteetsem. Tuleb muidugi öelda, et tegemist on siiski telefoni kaameraga, et seda ei saa nagu päris võrrelda suure peegelkaameraga. Et ta teeb oma tööd väga-väga hästi, aga neid kahte nagu ühte patte siiski panna ei saaks. Okei, aga sa käisid vahepeal proovimas neid erinevaid pilte teha ja samas on sul olemas siin ka mõned näited juba, mida me saaksime vaadata. Jaa, absoluutselt. Ühel päeval käisin Keila jägala joal ja seal ilm teadupärast ei ole meil viimasel ajal maailma kõige parem olnud. Ja sellepärast on sellel pildil ka natukene sellised tumedamad toonid. Aga samas, kui ma pärast seda RAW-faili vaatasin, siis informatsioon, mis seal pildil oli, oli olemas ja isegi tumedamates alades ta ei läinud siis nii-öelda müraliseks kätte. Et tegelikult see päris hästi sai nagu hakkama. Ja kui me vaatame teist pilti, mis on tehtud suurepärase modelli Kerliga, sai tehtud linnahallis ja samamoodi, et päike natukene ühelt poolt nagu piilus, aga siiski pilved olid üpriski suured. Ja selle pildi puhul ma just keerasin selle tonaalsuse ära ja must valgeks, kuna ta siis mõjus oluliselt paremini. Ja tegelikult ta sai kaamera siis sai väga hästi nagu sellega hakkama. Ja mis ongi huvitav on see, et kui kasutada neid erinevaid appe, siis sa saad ise muuta see stiili natukene teissuguseks võrreldes sellega, mis ütleme, et originaalis nagu teeb, et sa saad oluliselt huvitavamaks teha. Ja need võimalusi on lõpiski palju. Ehk et nii-öelda lisanüantse pildidele? Lisanüantse. Ütleme, selle pildi puhul nüüd siin on näha, et töödeldud failil on nii-öelda taevas ja ilusti pilved ja kõik on nagu näha. Aga kui me vaatame musta materjali, siis tegelikult selle pildi peal on taevas nii-öelda üle põlend, et see on juba valusel lõhki läinud. Et see näitab, kui palju on võimalik seda informatsiooni tänu sellele dual kaamerale tagasi tuua, mis on peegelkaamerate suhtes täpselt samamoodi. Okei, küll nüüd aga on siin erinevad pildid olemas, aga sa vist natukene proovisid ka videot teha? Jaa, ma proovisin natukene ka videot ja tegelikult videovõimekus on tal väga, väga hea ja seal samamoodi on võimalik järeltöötluses üpriski palju korda saata. Et see on täpselt samamoodi nagu pildilises mõttes on ka videoline osakaal läinud oluliselt paremaks. Ehk et siis kokkuvõttes võime öelda, et telefonide kaamerad on siiski väga-väga kaugele arenenud, aga päris peegelkaameraga siiski veel tegemist ei ole. Jah, sest telefonikaamerad on ikkagi, see sensor on võrreldes peegelkaameratega oluliselt väiksem ja me ei saakski eeldada, et kui me ostame väiksemahulise auto ja sealt on palju välja pigistatud, siis me saame justkui nagu sõita Porschega. Just, paraku nii ta ei ole. Küll aga head vaatajad, soovitamegi teile proovida telefonide kaameraga
erinevaid pilte teha, selleks siis näiteks ProM appi kasutades ja järeltöötluses võib öelda, et sky is the limit. Absoluutselt ja tegelikult tulles veel, ma tahtsin seda sama asja proovida ka stuudios pildistades, kui stuudios ütleme, on üldiselt kasutatakse välke, siis mina lähenesin sellele teismoodi, et ma kasutasin siis püsivalgust leedidega ja tuleb tunnistada, et ka seal sai see kaamera üpriski hästi nagu hakkama ja ei olnud erilisi probleeme, et tõesti, et selle telefoni puhul on sky is the limit. Just, aga ei muud midagi, õiged äpid, õiged telefonid ja pildistama.